Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rot paskha, Kristan ya ro ai ngujing knya, u Kristus kun lang rot lui Kajing kuliah nagi kam jadi apostol. Kalau nau makat pra, kadukhat pakandai do makat pra. Ha kawai kamiet u Paulus layo kajing yo ipau. Ha kabau trai laong ha u. Wat shep ting Henry tu ya kren. Pad wat sengap no namar nga don ringkat bat pi. Enom don bala ban pensniu e pi. Namar bun hakane kanong ba kilong kibriu jonga. Kumta u Paulus ulasa shisnam shiteng hangta. Ban hikai hagipai ba ika ketien ublay. Deha kapor ba ugalyo ulong leng skor jongka akhaya bekiju kilaya su buit lang. Kila kem yo Paulus bat kilaya lami u syaying bishar. Uneu briu kila ong u persyang ban penkongo ipai ba ban mani ya ublay persya kaan. U Paulus lamut ban keren haba ugalyo laong hakiju. Lada kane kalong kakam sneu ne kakam dakai ayure balale kanlong kaba syong nia yanga ban syak skor ya pi kiju. Henry namar kalong kejingnya saik nia syapang ki ketien bat ki kerteng bat kaan jong pi dia pej hi ma pi ngan om bisyar ya kum kini ki bat ula penmi no ya ki na ying bisyar. Hangta kila kembor ya Ostenes kurang ba kasnekong bat kila syo ya u hakmat ying bisyar. Ugalyo senyawi ya kata. U Paulus ulasa sakato kanipor hakorin. Nang ta ulai kublay ki para banget bat lalit dakaling sa Syria rengkat bat ka Priscilia bat ka Aquila. Hakren kre ulaki lendom yalaga kli ban pendep kejing kular niam. Kaktien jong utrai. Kejing puli naga gospel kat kum uyo anes kalenong kabakat riu kat khot baar phau adu baar pulai. Shisha ngaong hapi pien salanyar bat pien sayam Henry kaperthei kan sakamen pien sasusi Henry kejing susi jong pi kan sakala kejing kemen. Haba kibriu kasu kun kasyutom namarba kapor jongka kalapoi Henry Maria kai ikun long kakalet ya kajisyutom jongka kakamen balakai kun long ha kaperthei ya pi kalong kumju menta pi sungusi Henry ngan sio i biang ya pi bat kidonod jong pi kin sadap da kajing kemen da kata kajing kemen kaba enom don bala ban kini no na pi enda poi kata kasengi pin kali ai syapang jonga shisha nga ong hapi kupa unsa aya pi kat kaba pi pan na u haka kerteng jonga. Ke gospel jong utrai.